Birinci sınıftan başımı sıypap, göñlümni oşağan ekinci anam. Qıymetli sözlerni qalbimde tekrarlap, men seniñ ömürlik goncası sanam. Boş vaqıt keçirme, nizamnı bozma. Sınıfnıñ artından borcunı aqla. Divarğa, qapuğa, ralege yazma, devletniñ mülküni közüñde saqla. Özüñden büyükniñ göñlüni qırma, adiy ol, evlâdım, olma sen kibar, özüñden kiçikni muğaytma, urma. Mulâyim adamnı halq sever sayar, ilimsiz, yapraqsız terekke beñzer. Özüni qavrağan otlar da sezer, bu ilim tükenmez bir hazine, ömür da ilimniñ gülünen bezene. Bu sözler çıqarmı esten, göñlümde ebediy qurdılar yuva, ömürge anahtar aldım men senden, atladım acayip seferli yolğa.